ไม่ได้ It sounds like she deals with severe anxiety. That's from what she's saying, what she's describing. It sounds like she deals with severe anxiety, and it's damn, bruh. It's a testament. It's a testament to her character and her resolve that without her admission, right, without her actually coming on to the internet and saying this, many people wouldn't even know. What's up, Solicit Nation? It's your girl Nikki, and I'm back with another Unsolicited Truth Reaction. Hello if you're new, welcome back if you're not. If you enjoyed the content, please be sure to like, comment, and subscribe down below so we can keep this party going. And please, guys, continue to watch the ads, continue to hit the thanks button, and continue to subscribe because that helps me continue to do this for you full time. Now, with that being said, I'm about to get into this FREEN SAROCHA, Timid but Fearless. This is her conversation with her friend and mentor, TEAYII, I think is how you say it. This is the full interview. I think it's the full interview. There was a clip that surfaced a little bit ago. I can't remember. I think it was like a month or so ago, and maybe a little bit longer, where Freen was describing the person that she's with, and it sent everyone up in a tizzy because she didn't say Becky. People were assuming that she was dating somebody else, and then that's when the Freen and Sang controversies kind of went up at a height. So apparently when this interview resurfaced, it kind of stirred the pot a little bit again. I'm gonna watch it in its entirety, in its context, and I'm gonna see if I can see what everybody else was tripping off of. I doubt that I'll be able to, but we shall see. So without further ado, FREEN SAROCHA, Timid but Fearless, TEAYII's talk. Let's get straight to the video. ความมหัศจรรย์ของอาชีพเนี่ยเหนื่อยแค่ไหนอะต้องสดใสอะหนูรู้สึกว่าไม่มีอะไรที่หนูทำไม่ได้หนูทำได้ดิทำได้ทำไมจะทำไม่ได้อะอะไรเงี้ยก็เลยทำให้หนูรู้ว่าแกก็ทำได้ทุกอย่างเวลากลัวอย่าไปเชื่อในความกลัวมากให้เชื่อในความกล้า Facts. It's okay to be scared. It's not okay to be paralyzed in your fear.และแล้วเราก็ได้เจอกับเด็กหญิงฟรีนสวัสดีค่ะนี่คือการเจอกันครั้งที่2ของเราใช่ค่ะครั้งมากอย่ามาตื่นเต้นครั้งแรกเราไปเจอพี่ที่ exhibition วันที่พี่ใส่แว่นดาวแล้วพี่ก็ไม่เห็นหนูด้วยซ้ำแล้วก็เขียนอย่างเดียวแล้วแบบรอบเนี้ยเพื่อนก็คิดว่าเพื่ออยากได้หัวใจเด็กวัยรุ่นที่กำลังเบ่งบานอยู่แต่เดี๋ยวเรามาถามอะไรที่ดีฟกว่านั้นเนอะพี่ถามคำถามแรกเลยแล้วกันช่วงเนี้ยหัวใจเป็นไงบ้างน่ารักดีค่ะน่ารักไงบ้างมาสิคือหนูรู้สึกว่าณวันเนี้ยเจอคนที่เขาอยู่ตรงกลางเหมือนที่ผ่านมาจะเจอคนที่แบบมากเกินไปกับน้อยเกินไปใช่หนูก็เลยรู้สึกว่าคนเนี้ยที่เจออยู่เหมือนเอา2คนมารวมกันแล้วมันกลายเป็นว่าเรารู้สึกแฮปปี้ณตรงนี้คนเนี้ยเขาก็จะไม่ได้รู้สึกว่าทำให้เราไม่เป็นตัวเองคนนี้หมายถึงใครอ่ะพูดได้เหรอพูดได้ Now a lot of people let me break down what she just said. So Freen, real quick, let me go back. She said TEAYII asked, "How is your heart?" And she said, "Right now it's cute." And she said, and Freen said, TEAYII said, "How was it cute?" หนูรู้สึกว่าณวันเนี้ยเจอคนที่เขาอยู่ I feel like the moment I found somebody in the middle. She said, อยู่ตรงกลางเหมือนที่ผ่านมาจะเจอคนที่แบบมากเกินไปกับน้อยเกินไปใช่ก็เลยรู้สึกว่าคนนี้ที่เจออยู่เหมือนเอา2คนมารวม And she said, I feel like this person is a mixture of two. Some people got it confused and thought she was referring to herself, but she clearly says, but that's not what she's saying. She's saying that when she's saying this, she's talking about an external person, like a totally different human being from her. A lot of people, like I said, they thought that she was referring to herself. Like in the past, she was one way, and then she was too much or too little. But now she's found herself and she's centered and all that other stuff. I guess I can kind of see where you guys would get that misinterpretation. But here's where she clearly states that she's talking about somebody else. Watch. กันเรามันกลายเป็นว่าเรารู้สึกแฮปปี้ณตรงนี้คนนี้เขาก็จะไม่ได้รู้สึกว่า I'm allowed to be myself ทำให้เราไม่เป็นตัวเอง when I'm with this person. Okay, I'm allowed to be myself, and I think that might have been
if I'm not mistaken, the clip that I reacted to, I don't think it had that little last part in there. So I can definitely see why some people would just, could take that and misinterpret it. You know what I'm saying? Because that part, which was with this person, I'm happy. I found that I'm happy in this moment with this person. That part right there was so important, but it was missing, I think, from the clip that I remember seeing. But if anybody, again, I've said this and I'll continue to say this, if you pay attention to what Freen has said, she has literally said these same things about Becky when asked, with Becky sitting right there, what does she love about her? How does she support her? How do they help each other? Blah, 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 blah. She said a lot of these same things in reference to those questions that were asked in the past. So the fact that people assume that she could be talking about anyone other than Becky just because she didn't mention Becky's name, I don't get it. I don't get it. I don't นี่ get หมาย it. ถึงใครอ่ะ พูดได้ She เหร said, อ who is this person? She said, can I say it? She said, yeah, you can say it. She's like, nah, I can't โอ say เค it. ต่อใจน่ารักดีแล้วช่วงนี้แบบใช้ชีวิตไงบ้างแบบเหนื่อยไหมเอาจริงๆเลยแบบอยากเมาแบบฟิลพี่สาวคุยกับน้อง ค่ะเหนื่อยไหมเหนื่อยมากแบบช่วงเนี้ยหนูรู้สึกว่าร่างกายหนูไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่เพราะว่าเราใช้งานเขาเยอะมากค่ะค่อนข้างเหนื่อยในการทำงานแล้วก็เหนื่อยพอกลับบ้านไปอ่ะอยู่คนเดียวด้วยก็เลยรู้สึกว่าแบบต้องไปทำงานบ้านอีกแบบเช่นซักผ้าล้างจานอะไรของหนูก็เลยรู้สึกว่ามันยิ่งทำให้ Man, I'm trying to tell you, I don't have any excuse now because I work from home. Like, I'm home full time. But man, I used to hate having to go to work and then come home and then do like manual labor around my house, like clean up and stuff like that. Oh my God, I hated it. I definitely understand what she's talking about. It's almost like you feel like you just don't have enough hours in the day to really just enjoy the day. Like I said, I'm in a blessed position now because I get to be a full-time content creator and writer, but in the เรา past, เหนื่อย man. เข้าไปอีก พี่ไม่รู้ว่าคนอื่นจะเข้าใจมุมเราหรือเปล่านะที่แบบ ใช่เรา วัน ไม่ไหว นี้ แล้ว แบบอ่อนแอกับแค่เราทำงานบ้านอะแต่มันมีมุมแบบนั้นจริงๆที่แบบอ่อนแอหรืออ่อนไหวหรอกแต่มันมีโมเมนต์หนึ่งของชีวิตที่แบบมันไม่ไหวจริงๆ ไม่ นะ ไหวแล้ว เว้ย ใช่ มันไม่ไหวแล้วเราอย่างเงี้ยแล้วพี่ก็ไม่ได้อยากให้ไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเลยบางคนอาจจะรู้สึกว่าแบบคนอื่นเขาลำบากกว่าเรา แต่เราก็เหนื่อยในฉบับเราเหมือนกัน ใช่ความลำบาก Yeah, I like that she put that. I like that she put that in frame or context. She said, a lot of people would look at Freen and be like, oh, she's being soft and she's this, that, and the third. But you should never compare struggles because what one person is equipped to hold or burden or carry, another person is not. And that's not, just like you may be able to lift 300 pounds, but I can only lift 110. You know what I'm saying? But at least I'm carrying my weight. Don't judge me for not being able to carry as much as you. And so I think that's what she's saying. We all go through stuff. We all experience pain and heartache and struggles and, challenges in our life. But, you should never try to compare your challenges or difficulties to anyone else's. Like I said, a lot of people will look at Freen and go, she's living a privileged life. And she is. She is living a privileged life. Doesn't mean that she's still not going to get tired. Doesn't mean she's still not going to be hurt. And doesn't mean that she's still not going to be challenged. ช้ำความเหนื่อย She's a มัน human. แล้วแต่มนุษย์อะความมหัศจรรย์ของอาชีพเนี่ยเหนื่อยแค่ไหนอะต้องสดใสอะ บางวั Yeah. นที่ไม่ไหวแล้วเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ก็ Yeah, ต้อง see, เหมือ that's น a good รี point. บ She was like, and the difficulty with this career is that even when you're feeling tired, you still got to shine. And it makes me think of this, it makes me think of a Beyonce story. I remember Beyonce telling the story, and she was just giving people, context for what it's like to be a celebrity, is that like she was in the mall and she got a call that somebody in her family passed. I can't remember if it was her grandmother or something, but she literally got the call, and then all of a sudden a mob of fans saw her and ran up to her, and she ended the call, turned around and smiled after just getting the news that she just lost a family member, and she just put on a smile and signed autographs and took pictures until she got to the car. And then I think that's when she said she broke down. And I'm like, man, a lot of people, like I said, they think that celebrities are living a privileged life, and they are monetarily, but honestly, beyond that, it doesn't really change that they can go through the same shit you can go through. They can hurt the same way, but they have to put on a front because who cares, right? You only want to see them happy, and you only want to see them, doing things that make you, feel comfortable and make you feel good and give you all the, gooey feelings inside. But when they're being real humans, like Freen talking about, being tired or being stressed, then you got to find something to blame it on. It's like, nah, man, she's just being human.
รีสมองตัวเองก่อนนอนอะว่าแบบเราต้อง respect การที่คนคนนึงเขามาเพื่อเราด้วยเหมือนกันอะเราก็เลยรู้สึกว่าเราต้องปล่อยพลังให้ได้ที่สุดเท่าที่จะทำได้ถึงแม้ว่าวันนั้นหนูจะแบบไม่เอาแล้วอะอย่างเงี้ยแบบยมแล้วอะแบบใช่ต้องทำให้ได้เท่าที่เราทำไหวจริงๆหนูก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าณวันนั้นหนูไหวได้ไงพี่อยากรู้แบบณวันนี้ถ้าพี่ถามฟีนว่าความภูมิใจปัจจุบันของฟีนคืออะไรความภูมิใจของหนูเหรอหนูรู้สึกว่าณวันนี้หนูมีชีวิตอยู่เป็นวันต่อวันได้ก็รู้สึกว่าแบบเก่งมากๆแล้วเพราะว่าเหมือนหนูใช้ชีวิตแบบวันนึงหนูไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพรุ่งนี้หนูจะตายได้เลยไหมอะเพราะว่าบางทีก็ไม่อยากกินข้าวบางทีก็เหมือนจะป่วยบางทีมันก็ไม่อยากเอาอะไรแล้วเหมือนกันแบบหัวใจก็ไม่ได้รู้สึกว่าฟูขนาดนั้นบางครั้งในซัมไทม์แบบรู้สึกว่าเราเป็นโรคอะไรปะวะอะไรอย่างนี้เลยนะคะแบบบางทีก็คิดว่าแบบเหมือนกลัวคนเยอะๆอย่างรวมพลแรกๆหรืออะไรแฟนคลับเยอะๆหนูก็กลัวพี่เตยแบบไม่ชอบเลยอ่ะการแบบมีคนมายืนทำให้หัวใจมันเต้นแรงมากๆจนหนูแบบไม่ได้ It sounds like she deals with severe anxiety. That's from what she's saying, what she's describing. It sounds like she deals with severe anxiety, and it's damn, bruh. It's a testament. It's a testament to her character and her resolve that without her admission, right, without her actually coming on to the internet and saying this, many people wouldn't even know. Many people wouldn't even know that she was struggling with severe anxiety. It's the way she just pushes through and the way she puts on a happy face and she just seems so confident and, she just seizes every moment and just like, that's, bruh, again, everyone's struggle and everyone's burden is their own to carry. But I'm not gonna hold you. I wouldn't want to trade places with her. I would not even for the fame and the money. เพื่อที่จะอยู่ให้ได้เงี้ยมันกลายเป็นว่าเราภูมิใจว่าเรามีวันนี้ได้เพราะว่าเราสู้ในทุกๆวันมากๆพี่เข้าใจมากขออนุญาตเช็ดตา2 วิพี่อยากรู้แบบฟีนแบบดีลกับความกลัวยังไงหนูคิดว่าหนูทำได้หนูรู้สึกว่าไม่มีอะไรที่หนูทำไม่ได้ต้องทำได้ดิทำได้ทำไมจะทำไม่ได้อะก็เลยทำให้หนูรู้ว่าแกก็ทำได้ทุกอย่างแค่ต้องบอกแค่ต้องสอนหน่อยว่าทำยังไงอะไรเงี้ยแค่พูดมาเลยว่าทำได้ก็จะทำได้เวลากลัว I'm the same way whatever I'm afraid of I just go head on at it I was like I don't like being scared of anything so if something does scare me I do it over and over and over again until it doesn't scare me anymore ในความกลัวมากให้เชื่อในความกล้าสเต็ปต่อมาที่เราอยากถามฟีนก็คือมีช่วงที่ยังต้องต่อสู้เพื่อความฝันอย่างเงี้ยหัวใจตอนที่เรายังแบบขวนขวายในการที่จะเป็นใครสักคนที่มีคนมาอบกอดอย่างเงี้ยพี่อยากรู้ว่าแบบโมเมนต์นั้นหัวใจเราอยู่ในฤดูไหนหนูว่ามันอยู่ในการค้นหามากกว่าเพราะว่ามันรู้สึกว่ามันเป็นฤดูที่ไม่รู้ว่าจะจบตรงไหนมันคือการไขว้เขวไปหมดอย่างที่หนูบอกว่าหนูสามารถทำได้ทุกอย่างหนูเลยไม่รู้ว่าหนูทำอะไรได้ดีแล้วพอแบบมาจับต้นชนปลายได้ว่าตัวเองสามารถเป็นนักแสดงได้ก็เลยรู้สึกว่าเราก็ชอบนี่หว่าชอบที่ได้เป็นใครก็ไม่รู้ที่เราไม่ได้เป็นแต่ณตอนนี้ก็ต้องรอแค่โอกาสที่จะสามารถพัฒนาไปอีกเรื่อยๆค่ะเข้าใจ I love that she leaves her journey open she's basically saying that even though she's prospering in her acting career she's like she can do many things and so she's just waiting for opportunities to come along so that she can kind of stretch herself and grow I think that's dope I would love to see her do more things I know that she loves art you know what I'm saying I know that she can sing I know that she loves to write, so I'm actually interested to see, how she's gonna blossom as an artist and a creator. แล้วพี่ว่าเป็นอาชีพที่มีมิติมากเลยไม่ได้ทำความเข้าใจง่ายๆต้องแบบเทรนตัวเองมาเพียงพอเหมือนเราต้องไปเรียนรู้เขาอีกคนหนึ่งที่เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาคือใครแต่เราต้องเรียนรู้เขาว่าเขาเป็นยังไงเขามีน้ำเสียงแบบไหนมีการใช้ชีวิตของเขาเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยหนูก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่การจำบทเราพูดออกมาบางทีเราพูดออกไปเราไม่มีบทด้วยซ้ำในหัวแต่ว่ามันคือการที่แบบเราเข้าไปในหัวใจเขาจริงๆแล้วเราสามารถทำให้คนอื่นเชื่อได้ไหมว่าเราเป็นเขาปัจจุบันที่เรานั่งคุยกันเนี่ยพี่อยากรู้ว่าหัวใจเราอยู่ในฤดูกาลไหนถ้าให้เลือกได้ summer winter spring autumn rainy เราอยู่ใน spring แล้วกันหนูรู้สึกว่ามันวอร์มอ่ะมันแบบมันอยู่ในเขาเรียกว่าอะไรชีวิตที่หนู success แล้วอ่ะว่าแบบมันหลายๆมันอบอุ่นมันคืออันเนี้ยมันคือความอบอุ่นของหนูแหละท
ที่ไม่รู้ว่าต่อไปหนูจะเติบโตยังไงนะแต่ว่าณวันนี้หนูรู้สึกว่าแบบโอเคทุกคนโอบกอดหนูแล้วหนูก็สามารถโอบกอดทุกคนได้ด้วยต่อคำที่จะถามต่อว่าแบบดีลกับความผิดหวังยังไงหนูเปลี่ยน motivation Yeah. Ooh, I like that. She said change your motivation. I love that. How do you deal with what did it say? How do you deal with failure? Wait, what? Oh, disappointment. How do you deal with disappointment? Yeah. And she said wow guys, I am there. But she says I changed my motivation. I love that. That is exactly how you deal with it. The only way you can, you have to change your motivation. You have to change your expectations. You know what I'm saying? Adjust, จะ pivot. ไม่ My จม mother อยู่ always ตรง says นั้นน่ะ pivot. หนูรู้สึกว่าหนูมี Just คุณค่า pivot. มากกว่าการ There's no ผิ such ด thing หวัง as being disappointed. Just น่ะ pivot. รู้สึกว่าทำไมเขามองไม่เห็นเราใน Nothing can ที่ stop ที่ you แบบ unless you เรามี stand ค่า still. วะอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าไม่อยู่ละตรงนั้นหนูอยากให้คนที่อยู่รอบๆตัวหนูอะรู้สึกโชคดีที่มีหนูพอมันกลายเป็นว่าเราผิดหวังจากอะไรก็ตามอะหนูจะเปลี่ยนทันทีแบบไม่จมปักด้วยมีบ้างในการที่จะแบบยังนึกถึงอยู่ยังคิดถึงอยู่หรือยังนึกว่าความผิดหวังมันยังอยู่กับหนูอะแบบบางทีก็โฮออกมาก็มีแต่บางทีก็เก็บไว้ในใจแล้วก็ตัดมันทิ้งออกไปเลยอยากถามโมเมนต์ความสุขบ้างความสุขของการเล่นซีรีส์เรื่องนี้ที่แฮปเพนมากๆกับคู่จิ้น That's kind of similar to what my big brother says. He says that he doesn't get disappointed in people anymore because how did he say it? He says he has no expectations for them. I think that's kind of like similar to what Freen was saying, is that when somebody disappoints you, if you just adjust or pivot your expectation, it's easier to not stay there in that disappointment. She was like, yeah, you can look back on it and reflect, and you can remember, so you can protect yourself for the next time. But you don't have to stay in that moment and allow yourself to be triggered or traumatized over and over again. Like, just adjust your expectations and then move the hell on. Whether it's a situation that disappoints you, or if it's a relationship or a person that disappoints you, adjust your expectations and move on. กับคู่จิ้นสาวยังไงบ้างหนูว่ามันเป็นการทำงานที่เราต้องเข้าใจอีกคนหนึ่งมากๆว่าแบบเราไม่สามารถเปลี่ยนเขาได้ทุกอย่างแต่หนูอ่ะจะใช้ความเข้าใจว่าเขาเป็นแบบไหนอันนี้คือแบบใช้กับทุกคนเหมือนกันนะคะว่าแบบคนคนหนึ่งอ่ะเป็นแบบไหนแล้วเราสามารถเข้าใจเขาได้มากน้อยแค่ไหนแต่ว่าถ้าอันไหนที่หนูไม่เข้าใจแล้วมันไม่มีเหตุผลในการกระทำนั้นๆอะไรเงี้ยหนูก็จะบอกเขาว่าแบบทำไมถึงเป็นแบบนี้แบบนั้นอะไรเงี้ยหนูแค่คิดว่าถ้าเราคุยกันอ่ะมันจะเข้าใจกันมากขึ้นหนูก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นการเคารพกันซึ่งกันและกันมากกว่าว่าแบบจริงๆคือเราไม่ชอบอันนี้น้องไม่ชอบอันนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยกลายเป็นว่าตรงเนี้ยแหละที่หนูคิดว่าหนูไม่รู้ว่าพาร์ทเนอร์คนอื่นอ่ะเขาทำกันหรือเปล่าใช่แต่ว่าสำหรับหนูกับน้องอ่ะคือเป็นอย่างนี้ด้วยเป็นการเคารพกันซึ่งกันและกันมากกว่าว่าแบบจริงๆคือเราไม่ชอบอันนี้น้องไม่ชอบอันนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยกลายเป็นว่าตรงเนี้ยแหละที่หนูคิดว่าหนูไม่รู้ว่าพาร์ทเนอร์คนอื่นอ่ะShe's saying I don't know the way she's basically saying the way that her and Becky take care of each other. I'm talking about professionally, the way that they take care of each other professionally, and the way that they tend to each other and respect each other professionally. She was like, she does not know if other partners do that as well. They're gonna find out when they start doing all these I'm certain they're already finding out because they're already doing projects with other people. I think it'll mean more though when they do a love interest, because I don't know if either of them are playing like main character or love interest in the projects that they're working on. But it's going to be interesting to see how they interact with someone else playing the love interest, because it's clear that it was easy for them to do this because they had a natural chemistry, and then that natural chemistry evolved into a natural bond that evolved into a relationship of whatever it is, but we know it's definitely not friends or sisters. But I just think that I think it's special that she was able to recognize that again, expectations, that she may not have this same kind of relationship with every partner that she does a project with. เขาทำกันหรือเปล่าใช่แต่ว่าสำหรับหนูกับน้องอ่ะคือเป็นอย่างนี้ด้วยกันแล้วหนูคิดว่ามันน่ารักมากๆพี่เตยอยากรู้ว่าแบบถ้าถามเรื่องสีแล้วพี่เตยว่าหนูเป็นสีไหนวันนี้หรอ วันนี้หรอพี่ว่าหนูเป็นสีแบบถ้าถามเรื่องสีคิดนานแป๊บนึงนะขอสัมผัส energy ได้ค่ะพี่ว่าหนูเป็นสีแบบมันจะโทนแบบน้ำตาล
าลอ่อนๆไม่ถึงกับส้มสำหรับพี่นะไม่ถึงกับส้มไม่ได้แบบชมพูไม่ได้ชมพูหวานไม่ได้เหลืองอร่ามแต่เป็นสีที่วันเนี้ยพร้อมที่จะอยู่กับธรรมชาติเช่นสีไม้แบบมะฮอกกานีแบบไม่ได้ขาวจืดชืดแต่ถ้าไปตั้งแล้วอะสวยหันมามองคือสวยไม่ได้ขัดตาอยู่กับวัสดุธรรมชาติอะไรก็ได้พี่ฟิลอันนี้ในวันนี้ของหนูว่าหนูแค่รู้สึกว่าหนูชอบสีเขียวนะแบบรู้สึกชอบอยู่กับอะไรที่ normal ไม่เยอะเกินไปไม่น้อยเกินไปอยู่กับความธรรมชาติแล้วก็แบบมีความสุขกับอะไรที่ Well, what's funny though is like low key, if you pay attention to what TEAYII said, like low key, they're saying the same thing. You know that her energy is still giving, you know, nature, natural, surrounded by, you know, she can go basically anywhere and everywhere and blend with the energy. Like that's basically what TEAYII was saying. Just they just saw it in different hues. บางทีความฝันของหนูก็คือกินข้าวมื้อนี้แล้วไม่จะอาเจียนก็พอละเข้าใจจริงพี่ก็เข้าใจเลยเราแบบเราขอแค่กินอิ่มนอนหลับแล้วพี่ขออีกข้อได้ป่ะทำงานให้ทันตอนนี้เราก็มีเวลานอนด้วยใช่พี่ขอทำงานให้ทันมีเวลานอนด้วยปกติพักในเวอร์ชันพี่เตยอ่ะก็จะออกไปเที่ยวต่างประเทศแต่ณวันนี้พักของพี่คือเปิดรถมาถอนหายใจทีเดียวได้พักแล้ว นี่คือพักพอเริ่มงานต่อมีเหมือนกันจุดหนึ่งที่หนูทำแบบพี่เตยเหมือนกันวันที่กลับจากกองอะไรเงี้ยขับรถเองนะถึงบ้านแล้วแบบอยู่ในรถก่อนไม่รู้ทำไมเหมือนกันทำไมต้องอยู่ในรถแล้วรู้สึกว่าแบบมันคือคอมฟอร์ตที่ I've done that before oh my god when I work so hard that you get to a point where you just go you pull up and sit in front of your car or sit in front of your house and you just like you like bro I don't even want to get out the car dog like I have definitely done that just sat there for like 20-30 minutes มันหายไปช่วงนึงแล้วก็ขึ้นบ้านก็ค่อยรีตัวเองใหม่ขอถามอีกคำถามนึงถ้าเปรียบเทียบฟีนเป็นสัตว์ชนิดนึงหนูคิดว่าหนูเป็นสัตว์ชนิดไหนเป็นกระต่ายแล้วกันหนูรู้สึกว่ามันน่ารักแต่มันมีความขี้กลัวแล้วก็ขี้กระต่ายตื่นตูมแบบความระแวงของเขาเป็นเหมือนแบบน้องจะตกใจง่ายอ่ะหนูคิดว่าหนูเป็นแบบนั้นแต่ถามว่าน้องน่ารักไหมน่ารักหนูก็เลยรู้สึกว่าก็คงไม่ได้มีชีวิตที่จะแบบยืนยาวด้วยของที่จะเสียชีวิตตลอดเวลา it's not to get like heavy or anything like that but like it concerns me sometimes how often she talks about a short life you know it makes me wonder you know if she's dealing with something more you know what I mean I hope not. I pray not. I'm sending good, positive, healing, healthy energy her way because, you know, the world needs more people like Freen. But yeah, she talks about it a lot. She talks about it a lot. บ้าทำไมแบบรู้สึกว่าแบบไม่รู้ว่าคนเราจะมีชีวิตไปเพื่ออะไรนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูคิดว่ากระต่ายอ่ะเขาก็ดูแบบเป็นสัตว์ที่อ่อนแอไม่ได้เข้มแข็งขนาดนั้นเหมือนกันแล้วก็ดูแพนิคง่ายดูแบบเหมือนหนูก็เลยคิดว่าน่าจะเหมือนกระต่ายเจ๊ถามหน่อยณวันเนี้ยรู้ยังว่าเรามีชีวิตไปเพื่ออะไรหนูคิดว่าเรามีชีวิตเพื่อใช้ชีวิตแต่หนูไม่รู้ว่าอนาคตจะได้ใช้ชีวิตแบบไหนเข้าใจก็เลยใช้วันนี้ดีไปเรื่อยๆ That's not bad though That's not a bad thing you know I think sometimes we can be too distracted by the past and the future and not present enough in the present. That's wherever I got it from. That's something I believe and I've lived by. To focus on the past causes trauma. To focus on the future causes stress. And I think that it's a good mindset to not focus on the future too much because if she's already dealing with anxiety then stressing about the future is only going to add to that you know what I'm saying make sense นะโอเคทุกคนต้องมีจุดหมายแหละแต่ว่าการที่เรามองแต่จุดหมายอ่ะมันทำให้ระหว่างทางอ่ะ1มันเผลอไม่มีค่า2บางทีเรากลัวด้วยว่าเราจะถึงจุดหมายไหมใช่เราชอบนึกถึงอนาคตเกินไป Yes exactly that's where the stress comes from ก็นึกถึงแหละแต่ว่าหนูจะไม่ลืมว่าวันนี้ทำอะไรอยู่ถ้าสมมติมีคนมาถามว่าแพลนของอนาคตคืออะไรคะอะไรเงี้ยหนูก็ไม่ตอบว่าไม่รู้สิคงอยากเลี้ยงหมามั้งบางคนเขาก็จะวางแผนแบบว่าเดี๋ยวจะเอาเงินไปทำตรงนี้หรือจะซื้ออันนั้นเพื่อเพิ่มมูลค่าในอนาคตอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะคะหนูไม่ได้คิดถึงขนาดนั้นนะรู้สึกว่าแบบเรามีชีวิต
เพื่ออะไรเพื่อมีความสุขกับอะไรเราอาจจะมีบ้านสักหลังหนึ่งมีหมาสักตัวหนึ่งมีความสุขละพี่แบบหาคำตอบอันนี้มันตั้งแต่มหาลัยคิดได้แค่ว่าแบบเกิดมาแล้วเขาให้ใช้ชีวิตก็ใช้แล้วก็จะใช้ให้สนุกบางช่วงใช้ให้สนุกบางช่วงใช้ให้ภูมิใจบางช่วงใช้ให้สะใจบางช่วงใช้ให้เป็นมนุษย์ในแบบที่วันนี้ฟ้าส่งให้เราเป็นแบบเท่านั้นเองพี่เตยว่าวันนี้พี่เตยกับฟินเราได้คำตอบแล้วพี่เดี๋ยวจะไปเขียนหัวใจฝากนะคะใครอยากเจอหัวใจน้องฟีนไปเดินดูกันได้นะคะที่ exhibition ที่ M Quartier ขอบคุณมากนะฟีนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะยินดีมากค่ะพี่เตยเป็นกำลังใจเป็นกำลังใจรู้ไหมขอบคุณค่ะ That was good. That was good. That was good. It gave a lot of insight to Freen, her mindset, you know what I'm saying? And I think personally, she shares more than she should ever even need or want to share. But I'm grateful that she does because I'm certain that her words can help some people along the journey. Yeah. With that being said, I love the interview. I didn't get any negative vibes from the interview. I don't think that she was saying anything. I don't know why this caused a stir. So I'll just leave it at that. I don't even have a theory to give you as to why or how people could have gotten anything negative out of this interview. I think it was actually really heartwarming and like I said, very transparent. But with that being said, Solicit Nation, I hope you guys enjoyed this reaction as much as I did. If you did, please be sure to like, comment, and subscribe down below. Don't be afraid to share. Make sure you hit that notification bell so you can be notified every single time I upload. And if you've been here before, then you already know I gotta hit y'all with the deuces. People are crazy. People are crazy, crazy. People are crazy.